briefly Glissades Sissonnes ensemble。Charlotte 會話我哋示範一下3個動作要注意嘅地方喎。好，首先右腳擺後邊，我哋手擺好先。我哋示範一個 Glissades derrière， 睇下 ready and 走。係啦，我哋要注意嘅係盡快將你隻腳收翻埋嚟，再試一次 ready and Glissades derrière good， 做得好好，翻嚟先。跟住我哋做嘅係 Sissonnes fermé décolleté over。Sissonnes 嘅意思係一把鉸剪咁解喎，所以你嘅腳好快咁分開，兩隻腳好快咁收翻埋嚟嘅。好，準備示範一下 ，ready and good， 做得好好。好啦，最後我哋要注意嘅係 ensemble。好啦，我哋對住呢邊先。ensemble 我哋要用力隻腳擦向上，跟住喺空中將兩隻腳夾埋，先至落翻地嘅。好，示範一次 ，ready and 走 ，step up， 黐埋 ，good， 做得好好。請阿 Charlotte 為我哋準備一下考試嘅動作啊！好，唔該晒。Glissades and Sissonnes Sissonnes fermé décolleté over。好啦，走喺前面準備 ensemble step， 做得好好，唔該晒 Charlotte。